Akked le vice-président de l'APW Tizi Ouzou, docteur Sid Ali, akked le maire n Buzgan, ad sen-nefk awal, ad d-mmeslayen ɣef tfaska-agi-nsen. Awal ɣur-wen. Azul fell-awen, merḥba yes-wen taddart n Buḥriq, merḥba yes-wen tɣiwant-nneɣ, tɣiwant n Buzgan. Ass-agi, c'est l'occasion, c'est l'ouverture de la cérémonie d'ouverture, justement, tfaska-agi tis 10, Tizizwa Tament. Teẓram iḍelli, on était à Saḥel pour l'ouverture n tfaska ukermus. Ass-agi aql-aɣ dagi deg Buḥriq. Donc, tafaska tis 10. Teẓram belli tafaska-agi, c'est pas facile de la maintenir akkagi, et à chaque année. Mais grâce justement à l'effort de tout le monde, grâce à l'effort justement iɛeggalen n taddart, iɛeggalen les associations i iqeddcen bac ssawḍen justement chaque année tettuɣal-d. Nekkni de notre part diɣen, donc nxeddem ayen umi nezmer, nettɛawan-iten ama en termes de matériel, ama des subventions, quand il y a possibilité, soit au niveau de l'APC, soit au niveau de l'APW. Donc nettɛawan-itent bac ad idirent i lebda, ad nnernint aussi. Donc on remarque à chaque édition, donc c'est l'amélioration, c'est l'amélioration. Donc nekkni de notre part, neqqim kan ad ten-ncekker, ad sen-nini yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Nekkni diɣen aql-aɣ dagi ma yella wacu teḥwaǧem. Ad nuɣal ar ṭṭbib, ad s-nmudd awal, atan wawal ɣur-k a ṭṭbib. Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, merḥba yes-wen ar taddart n Buḥriq, ar taddart i yessefraḥen les citoyens, ar taddart i yessefraḥen lawlaya n Tizi Uzzu. Aql-aɣ ass-agi nruḥ-d ar tezrigt tis 10 n tfaska, Tizizwit akked Tament. Akka d-yenna lmir n Buzgan, Mass Bessaḥ Murad, aql-aɣ la 10e édition, lmeɛna-s que les citoyens n taddart-agi n Buḥriq se sont engagés bac akken ad selḥun tazrigt-agi. Aql-aɣ tis 10, lmeɛna-s tleḥḥu kul d aɛemmal, tleḥḥu kul d aɛemmal, yella ujdid i tfaska-agi. Tafaska n Tizizwit akked Tament i taddart n Buḥriq tesɛa quand même amezruy. Ɛla xaṭer ma txeẓreḍ amezruy n taddart-agi-ni, ad k-d-iniɣ akka sɛan yiwen umkan dagi qqaren-as Tidwirin. Tadwirt lmeɛna-s d acu? C'est un morceau de terrain, d akal anda xeddmen tizizwa. Tadwirt lmeɛna-s llant tzizwa din. Imi sɛan awal amkan-agi Tidwirin, lmeɛna-s sɛan tizizwa. Xeddmen tizizwa si zik. Ad d-rnuɣ tayeḍ, c'est que nnan-aɣ-id yimɣaren n zik, c'est que taddart tamezwarut i yewwin tamment bac ad tt-tezzenz di lǧiha-agi n tmenṭaṭ-agi-nneɣ, d taddart. Lmeɛna-s taddart n Buḥriq, tamment-agi, tamment, lxedma n tamment tella si zik. Yiwen lweqt akken ahat teḥbes, tezmer ad d-tini peut-être c'est la conjoncture. Mais tura bɣan ad tt-id-rren. Imi tt-id-rren werbaɛ, tt-id-kksen, i wakken ad d-rren lɛada-agi-nni, leqdic-agi-nni ɣef tamment, bɣan ad tt-id-rren, aql-aɣ tezrigt tis 10, 10 snin, 10 snin i gar deffir, mazal ad tt-xeddmen mkul aseggas, ur ɛyin ara, lmeɛna-s kbeksen. Tanemmirt ad sen-tuɣal, tajmilt ad sen-tuɣal, ɛla xaṭer imi bɣan ad ṭṭfen lɛada-agi di patrimoine, c'est un patrimoine. C'est un patrimoine culturel, en même temps, yesɛa les ramifications. Ramifications culturelles, économiques, touristiques, environnementales. Tizizwit, c'est l'environnement. Ulac tizizwit ma ulac l'environnement. Un environnement sain. Ulac tizizwit. Donc, dagi deg Uḥriq, il y a l'environnement. D'ailleurs, taddart, muqel amek i zeddig taddart-nsen. Amek i tecbeḥ taddart, amek i bedden lɣaci ɣur-s, amek i ttqedcen, amek i teffeɣ taddart zeddig temlal. Ṣafi, atan yemlal l'utile et l'agréable, tizizwit akked l'environnement. En même temps, nwala belli aql-aɣ tezrigt tis 10, toujours yella ujdid. Abrid-agi-nni, à chaque fois, ils innovent. À chaque fois, ttafen-d lḥaǧa tajdidt. Aseggas-agi-nni, rran tajmilt i les maçons n taddart. Les maçons n taddart, ad d-tiniḍ, yeɛni yebnan taddart. Tizizwit, les maçons. Non, parce qu'il y a un timbre social aussi. Le même rôle. Il y a un timbre social deg la fête-agi-nni. C'est pour ça que mačči ḥaca tamment. Tamment-agi teffeɣ akk ar yeḥricen nniḍen. Donc, rran tajmilt i les maçons, xaṭer les maçons n Buḥriq, aṭas n tuddar yebnan dagi di Buzgan. Sɛan beaucoup de maçons i taddart-agi-nni, am taddart n Saḥel, c'est les deux villages i yesɛan aṭas n les maçons di la région-agi, daɣen taddart Tukcda i yesɛan, mais le gros, c'est taddart n Buḥriq akked taddart n Saḥel. Voilà la touche sociale. En même temps, j'en suis sûr belli l'année prochaine ad rren tajmilt diɣ i wayen nniḍen, une autre catégorie, parce que sɛan diɣ aṭas. Ulac yiwen dagi deg taddart, di la région-agi n Buzgan, i d-yeffɣen d uṭbib, neɣ d ajenyur, neɣ d apilote, neɣ akken i k-yesseɣra i Buḥriq. Donc nous sommes fiers ɣef taddart-agi, nous sommes vraiment fiers ɣef taddart-agi. I nekkni. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ur tettruḥ ara kan weḥd-s. En tant qu'APW, un deux yid-sen ass-a azekka. L'APC kif kif. Tban sur le terrain ass-agi. Nleḥḥu yid-sen, ayen bɣan ad t-nexdem, ad nɛawen, parce que win ixeddmen ilaq ad t-ɛawneɣ. L'APW tefka-yasen une subvention de 50 millions, à chaque année tefka-yasen la subvention de 50 millions, i wakken ad xedmen tameɣra-agi. Certainement, la même tefka-yasen daɣen-agi, tefka-yasen daɣen 50 millions, akken yebɣu yili, mériten akter, mazal ad sen-d-nernu. Le rendez-vous est pris avec le président de l'APW parce que d-iruḥ ar sigi les prix, iceggeɛ-iyi-d nekkini. D'ailleurs, yenna-yi-d ad sen-nessaweḍ sslam, ssawaḍeɣ-asen sslam-ines. En même temps, yenna-yi-d, j'aimerais bien ad ruḥen taddart n Buḥriqi, akken ad ten-nwali, nniɣ-as ad d-sgen l'ouverture, mais quand on a inauguré la tafaska-agi-nni, belli que le rendez-vous est prévu avec le président de l'APW, ad nruḥ, ad iḥḍer lmir, ad iḥḍer nekkini. Ncallah, ḥaca lxir, ẓriɣ belli d ussan imellulen i d-iteddun i taddart n Buḥriqi. Tanemmirt-nwen kunwi daɣen, tanemmirt ula d kunwi. Kunwi i yesselfawen ṣṣut. Kunwi i yessawaḍen ṣṣut n Buḥriq, ass-agi kunwi ad t-yessiwḍen ɣer berra. Mačči kan di Buzgan, di Buzgan nessen-itt, neẓra-tt, d taddart n Buzgan. Umeɛni, ẓriɣ belli kunwi ad tessawḍem ṣṣut ɣer berra. Berra i lwilaya, berra mimi Lezzayer, ad d-yeffeɣ ṣṣut n taddart n Buḥriq. Ass-agi ad teǧǧuǧeg mliḥ taddart-agi n Buḥriq, u ad telḥu ɣer zdat. Akka. D tagi i d timetti-nneɣ, d tagi i d la société-nneɣ nekkni, d tagi i d leqdic, la culture, d wagi i d leqdic, l'économie. Ass-agi aṭas i d-iruḥen les exposants ar dagi. Voilà, une touche économique daɣen, lɣaci ils vont exposer, en même temps ad zenzen, la vente, ad zenzen les produits-nsen, en même temps lɣaci acḥal imerrḥen d-iruḥen, twalam? Tafaska n tamemt touche à la société, à l'économie, la commerce, à l'environnement, amek ur tettɛawaneḍ ara, amek ur tettedduḍ ara. Tanemmirt merra wid iqeddcen i iɛeggalen n taddart n Buḥriq, aseqqamu n taddart n Buḥriq, les associations, tanemmirt i kunwi, tanemmirt merra i wid d-iruḥen s lqerb-a s lebɛid, lɛeslama-nwen. Vive l'Algérie unie et indivisible, tanemmirt-nwen. Tanemmirt. S yisem n l'association Tlawin n taddart n Buḥriq, afus deg ufus n Zehwa Ṭaher, Tzizwit d Tammant. Ncallah ad tesɛeddim yid-neɣ lewqat yelhan d wayen akk i wen-d-nhegga i 3 ayyam-agi i d-iteddun. Tanemmirt-nwen. Ama l'association culturelle, ama d l'association n tlawin, akk wid i iqeddcen dagini, ad sen-nini inebgawen n lḥerma, merḥba yes-wen ar taddart n Buḥriq. Teẓram belli tafaska-agi teshel ad tt-tebduḍ, mais ur teshil ara ad tt-tkemmleḍ. C'est pas facile de maintenir la cadence, mais on remercie justement akk les efforts-agi, le monde-agi akk i iqeddcen bac tafaska ad teqqim, ad tidir, parce que tenna-t-id Siham zgelli, tafaska-agi tcudd ar kullec, tcudd ar tezdeg, tcudd ar l'environnement, tcudd ar iẓuran-nneɣ. Donc, c'est notre devoir aujourd'hui, en tant que citoyen, en tant que responsable local, bac tafaska-agi ad teqqim i lebda. Ad teqqim i lebda. D'ailleurs, j'ai remarqué à chaque fois, donc, il y a une nette amélioration. Nekkni, de notre part, donc, nettak à chaque fois, kul ma ad ruḥen, soit d iɛeggalen n taddart n At Weḥriq, neɣ l'association féminine n At Weḥriq, nettak-asen-t-id afud. D'ailleurs, l'année passée, donc, on vous a promis bac ad wen-id-nefk l'équipement. Donc, alhamdoulilah, promesse tenue. Donc, mazal juste ad d-yekcem, inchallah, ar taddart. Donc, nxemmem-asen-t-id les 50 millions d'équipement, et spécialement i tlawin-agi, l'association-agi iqeddcen akkagi, taddart n At Weḥriq. Uklalent, parce que yis-sent, justement, i nbedd akkagi merra, ama daxel taddart, ama daxel tɣiwant, d tulawin-agi i ɣ-id-icebbḥen, justement, la région-nneɣ. Ad d-iniɣ belli deg tulawin-agi, une grande partie d nutenti i ixeddmen leqdic-agi. C'est pour ça nekkni diɣen ilaq ad nbedd. Ad d-iniɣ, nekki, en tant que président de l'APC, aql-aɣ ɣer yidis n At Weḥriq. On va les accompagner. Kra n wanda sɛan aɣbel, inchallah, on va les accompagner. D'ailleurs, aql-aɣ, llan les projets qui vont être inscrits prochainement, ama au niveau de la wilaya, ama au niveau-nneɣ. Donc, nniɣ-asen ad ten-nɛawen, donc ad ten-nɛawen, inchallah. D ayagi sɛiɣ ad d-iniɣ, merci pour tous. Merci a widak akk i iqeddcen bac tafaska-agi ad teqqim i lebda, u yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ṣaḥit, tanemmirt i uselway n tɣiwant n Buzgan. Uqbel ad nkemmel deg inebgawen-nneɣ, ad d-iniɣ, ad nerr tajmilt, akka nella akka dagi imi tḥeḍrewt i yiwet tmeṭṭut. Nniɣ-as ṭebbal. D'accord. Maɛlic, nniɣ-as ad t-ǧǧeɣ d aneggaru, ṭṭbib, ad ɣ-yexdem l'ouverture. Maɛlic, lxir ur ifut, ad d-nuɣal. Ih, maɛlic, akka xir, ccɣel la publicité, ɣulli. Ad s-nɣer ihi i ṭṭbib Sid Ɛli, ad d-yali ar da. A ṭṭbib, uqbel ad d-taliḍ, yukan ur d-truḥeḍ ara, ur s-nxeddem ara l'ouverture i tfaska-agi, neɣ rǧiɣ mliḥ ad d-truḥeḍ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ma uqbel ad bduɣ lehdur, taddart n Buḥriq ur tengir ara. Il est impossible, c'est inimaginable. On peut pas imaginer di lḥayat bac akkenni taddart n Buḥriq ad tengir. Acimi taddart n Buḥriq ur tengir ara? Parce que grâce à yergazen d tlawin, grâce à wayen sɛan, grâce à umezruy, grâce i wayen i xeddmen tura akkagi. Aql-aɣ di tfaska n tamemt akked tzizwit. Tizizwit tettdewwir kan anda zeddig lḥal. Lmeɛna tettdewwir deg Uḥriq. Ṣafi taddart n Uḥriq zeddiget, akken zeddig Uḥriq, i zeddigit wulawen n yergazen-nsen akked tlawin-nsen, i zeddig leqdic-nsen. Ass-agi s lferḥ d ameqqran i d-nuɣal ar taddart n Uḥriq, i wakken ad neḥḍer i tfaska tis 10, tazrigt-ines tis 10, tafaska n tzizwit akked tamemt. Nwala belli à chaque fois tella usurrif ar zdat. Akka i leḥḥunt tezrigin. Aql-aken tis 10, lmeɛna-s tewwim-d un parcours d ameqqran, u mazal encore yettili, mačči ḥaca ma tella tamemt ad tili tfaska-agi, tesɛiḍ lḥeqq, mačči ma tella tamemt, c'est ancré daxel n taddart n Buḥriq, qui dit Aḥriq, dit tamemt, dit tiẓeṭ. Ayen ẓiden ata deg Uḥriq. Donc, ɛeddant tezrigin, mkul tikkelt, on a remarqué belli, à chaque fois tili tezrigt, tazrigt d-iteddun, ad yili ujdid. Sliɣ belli que cette fois-ci, vous allez rendre un hommage i les maçons n taddart n Buḥriq. C'est une excellente idée. D lḥaǧa, c'est une idée, yeɛni, ɛla xaṭer c'est pour, même tafaska meḥsub-ik l'artisanat, meɛna il va toucher même aux couches sociales. D lḥaǧa yelhan mliḥ. Tamemt, j'ai appris, aṭas ayagi, belli le premier village i yezzenzen tamemt d taddart n Buḥriq di Ssuq Iɛeẓẓugen. Donc tamemt, c'est indissociable ɣef taddart n Buḥriq. Tella tamemt neɣ ulac, Aḥriq yella toujours, tizizwit tella toujours deg Uḥriq. Tanemmirt-nwen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa i tinnubga i ɣ-d-tefkam. Ttmenniɣ-awen afud igerrzen. Heddreɣ-awen dagini deg umkan n le président d'APW, monsieur Mohamed Klalech. Il allait venir, lɣaleb yeṭṭef-it un contretemps, mais yenna-yi-d, yenna-k ad tessiwḍeḍ d'abord sslam-iw i taddart n Buḥriq, akken ma llan, ad wen-d-yessaweḍ sslam, ad wen-yeqqar lxir ur ifut, atan ad yeḍleb-d i lkumiti n taddart n Buḥriq, ad truḥem ar ɣur-s, en ma présence akked lmir n Buzgan, i wakken, yenna-k bɣiɣ ad ten-ẓreɣ di lbiru-inu, di l'APW Tizi Uzzu, melmi i wen-yeɛǧeb, ad nruḥet ar dinna, au comité de village, ara d-yinin melmi ara nruḥet. On va organiser une rencontre avec le président d'APW en présence du maire de Bouzguène. Lxir d ameqqran akk i yettraǧu taddart n Buḥriq. Tanemmirt-nwen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, et je vous souhaite une bonne continuation. Tanemmirt i ṭṭbib, yeɛṭik ṣṣeḥḥa ɣef lehdur akk i d-tenniḍ, lehdur-ik d tamemt. Tura nesɛa tlata tejmilin, nebɣa ad tent-nerr i tlata n medden uklalen tijmilin-agi-nni, ɣef leqdic xeddmen i taddart-nneɣ, ɣef ufus n lemɛawna i ɣ-id-ttaken. Ad nezwir i Dadda Lmeḥfuḍ Belɛebbas. Yuklal mliḥ ad s-nerr tajmilt d tameqqrant, axaṭer d lxir-ines i yezwaren. Yal tikkelt imi ara nili akkagi di ddiq, nettazzal ɣur-s. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Lmeḥfuḍ. Ad rreɣ awal i Dda Bubekar, yella wacu ara d-yini akk i taddart. Donc, donc, yiwen wawal kan ad s-iniɣ i Meḥfuḍ. Meḥfuḍ d tasarut n taddart ar berra. Netta d tasarut. Donc, nekkni s yisem le comité de village, s yisem akk imezdaɣ n taddart, ad s-nini yeɛṭik ṣṣeḥḥa i wayen i txeddmeḍ i taddart-ik. I tanemmirt-inek. Ad s-ɣreɣ ihi i Dda Lmeḥfuḍ, ad d-iruḥ Xali Muḥend Ameẓyan, ad as-yefk arraz-agi-ines n tejmilt. Ay-d a Dda Lmeḥfuḍ, s teɣzi n leɛmer-nwen akk, ncallah. Ncallah mazal aɣ-iḍ tazmert ad tqedcem ɣiḍa ɣef taddart, imi taddart-nneɣ tuklal, taddart-nneɣ ɛzizet fell-aneɣ. Tanemmirt-inek a Dda Lmeḥfuḍ. Ad s-fkeɣ awal i Dda Lmeḥfuḍ, ad ɣ-id-yini kra imeslayen. Azul akk fell-akent, azul akk merra fell-awen. Ad iniɣ tanemmirt tameqqrant i tigad d yigad i d-iswejden tazrigt tis 10 n tamemt n tzizwa dagi di taddart-nneɣ. I yigad akk i d-yerzan ass-agi ɣer dagi, ad s-iniɣ ansuf yes-wen, merḥba yes-wen, lɛeslama-nwen, tagi d taddart-nwen tis snat. Nekki, à chaque fois, quand je peux faire quelque chose, je le fais. Donc, ticki ilaq ad xedmeɣ lḥaǧa, ad tt-xedmeɣ, xaṭer d tagi d taddart-iw, dagi luleɣ, dagi ɛaceɣ, dagi ara mmteɣ. Donc, qqareɣ-as tout le temps i Bubker, anda yuḥwaǧ, merḥba, ɛeslama. Donc, wagi d lwaǧeb fell-i nekkini. D acu ara d-rnuɣ? Ad d-iniɣ encore, donc, yezwar-iyi zgelli Bubker, belli tamurt-nneɣ, elle traverse une situation extrêmement difficile. Lewqat ṣeɛbit aṭas, aṭas. Lameɛna akken s-yenna umedyaz-nni, fell-as yeɛfu Rebbi, as-yeqqar, xas ma d agella, yeɛni, lewqat i nesɛedday ṣeɛbit aṭas, aṭas, ilaq ad yili usirem, ilaq ad nessaram ar wayen yelhan, ar wayen icebḥen, ar wayen yelhan xaf tamurt-nneɣ, yeɛni, taɛkemt i d-yeɣlin fell-as ẓẓayet aṭas. Ilaq ad tt-nerfed kif kif, ad tt-nerfed, yal yiwen ad yeɛreḍ i wayen imi yezmer, ayt azekka-nneɣ ur ɣ-yettuɣal ara d aẓekka, azekka-nneɣ ad yuɣal d ayen icebḥen, d ayen ɛlayen, d alqayen, d ayen zeddigen am taddart-nneɣ. Tanemmirt tameqqrant, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt i Dda Lmeḥfuḍ, yenna-d awal ack-it, yenna-k azekka-nneɣ ur yettuɣal ara d aẓekka. Ihi ḥemmlet tudert, ḥemmlet lxir, qedcet s wayen imi tzemrewt, lxir n taddart ay ack-it, nekk aql-i deg-s, ini-as deɛwessu n taddart tuɛer tfellu am terṣaṣin. Ad ken-yemneɛ Rebbi ma i deɛwessu n taddart. Tajmilt nniḍen ad tt-nerr i widak yesseddayen l'ambulance n At Sidi Ɛmer. Yami, anda yella kra umuḍin wwḍent, ssaɛa i fi sen-tessawleḍ wwḍent, yiwet d nekki, ssawleɣ-asen, wwin-iyi baba, lxir-nwen d ameqqran aṭas, aṭas. Win yellan tadagi, membre deg-sen ad d-iruḥ. Ɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ay ami win yekksen ddiq ɣef umuḍin, tin akk i d lǧennet, tin akk i d ṛṛeḥma. Ɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ad s-ɣreɣ i Dda Ḥmed ad d-yali, ad sen-yefk arraz-nsen. Aya ɣas amra ur tsetḥa ara. Tanemmirt i terbaɛt-agi n At Sidi Ɛmer, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ncallah ad txedmut, ad tɣelltut. Ncallah. Ad s-fkeɣ awal i Dda Bubker. Donc, s yisem-iw, s yisem akk n taddart, s yisem n lcomité de village, ad s-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. I werbaɛ-agi n At Sidi Ɛmer, à chaque fois i ara sen-tessiwleḍ, ur sɛin ara ɛeggu. Melmi sen-tessawleḍ, ad k-id-awḍen wejden. Donc, ad awen-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, a Smaɛil, tanemmirt-nwen, i tanemmirt akk i taddart n At Sidi Ɛmer. Wellah ma nennum, axir fell-awen, yeɛni, azul fell-awen. Wellah ma nennum, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, yeɛni, ɣef tejmilt-agi i ɣ-terram. De toute façon, nekkni aql-aɣ dagi. Mi ɣ-teḥwaǧem, ayen mi nezmer, u tanemmirt-nwen. Ad wen-ibarek Rebbi. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, awal yehlek iɣsan-nwen, ncallah. Tafaska-agi d tament, tament d ddwa, ula d kenwi d ddwa akk i yimuḍan. Ncallah. Tura teqqim-d daɣen yiwet tmeṭṭut, ad s-nerr tajmilt. Tagini tcuba tizizwit, lukan ad teẓreḍ acḥal i tḥemmel agama, wellah ma tɛeggu. Azal ad s-tafeḍ berra, lehwa ad s-tafeḍ berra, am yefk Ṛebbi ṣṣeḥḥa d tzemmurt, ncallah. Ncallah ayen i txedmeḍ akk ad tafeḍ di lǧennet, ncallah d tizegzewt. Tagini d Lla Fatiḥa. Lla Fatiḥa tcuba-awen-id tizegzewt. Ayen teẓẓa d ijeǧǧigen i taddart, ayen teẓẓa d ttjur, ayen teẓẓa, uya ɣer lesṭad, ay arrac tewweḍ-iken teẓẓa-yawen akk karitus ad teddarem. Ad ten-tafeḍ ncallah ar yidis-im akk lxir txeddmeḍ i taddart ncallah. Lla Fatiḥa ad d-tayi ar dagi. Yiwet, l'association Lxayat, Tdukli Lxayat, ad d-truḥ ad s-tefk arraz-ines. Yaɣ a Nna Faṭima. Donc, kunwi d acu ad n-demander, c'est le comité de village. Anwa yafen akk lxalat am tagi? Anwa yafen akk lxalat am tagi? Ilaq ad teẓẓumt taddart, teẓẓumt taddart. Zerɛemt tazegzewt i taddart, ad kent-yehdu Rebbi. Donc, kul yiwet ad tili d Fatiḥa. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, s yisem n lcomité de village, Amina, tanemmirt-inem. Tanemmirt. Nekki, aql-i da yid-wen, ur ttaggadet ara, am yiḍelli am ass-agi. Ṣaḥit, i Lla Fatiḥa, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Lxir-inem d ameqqran. Tura ad nɛeddi ciṭuḥ kan akka d tarzeft n la chorale, ad d-ɛeddint akked d-xedmen tizlit, ad d-ɛeddint ar dagi. Ad nɛeddi à l'ouverture officielle tezrigt tis 10 n tfaska n tzizwit akked tamemt. Ad tt-id-nini tlata yid-neɣ. Ad tt-id-nerk l'ouverture, ad tt-id-yini, meḥsub-ik i tlata yid-neɣ ad nexdem l'ouverture-agi. Maɛlic ad tt-id-yini yiwen deg-neɣ, mais d wid iqeddcen, ilaq ad ilin. Qeddcen taddart n Buḥriq, atah, yella lcomité. Tqeddec Buzgan, atah, tella la mairie, tqeddec l'APW, atah, yella Sidi Ɛli. Donc, i tlata yid-neɣ, ad wen-d-nini belli ad nberreḥ s tulya tunṣibt tezrigt tis 10 n tfaska n tzizwit akked tamemt di taddart n Buḥriq si tura. Tanemmirt-nwen. Uqbel ad nɛeddi ar tezlit n wass-agi-nni, ad ɣreɣ i yiwet n teqcict, tessufeɣ-d ammud isefra, tagi Nadia Belɛebbas, ad aɣ-id-tini yiwen usefru amack-it ɣef tamemt. Ammud isefra i d-tessufeɣ, tsemma-yas Agdud n tafat. Tuɣa-yas akka d azwel i s-texdem i wammud-ines, Agdud n tafat. Agdud n tafat d nekkni. Nekkni s Imaziɣen i d agdud n tafat. Tanemmirt. Voilà. A Nadia, ad d-tayeḍ. Azul fell-awen, lɛeslama-nwen, anṣuf yes-wen, anṣuf s inebgawen-nneɣ n lḥerma. Ihi, tajmilt ad tuɣal ass-agi i tzizwit, nettat i ɣ-d-ijemɛen ar dagini. Ncallah ugar n tamemt, ugar n tezdeg, ugar n lḥerma d nnif i taddart-nneɣ, i tmura n Leqbayel d tirni. Imudd-as Ṛebbi di sser. Imudd-as Ṛebbi di sser, di tudert teǧǧa-d later-is. Di txelqit merra tufrar, yenḍeh Ṛebbi deg wawal-is. Tezdeɣ ṭṭjur d idurar, d taɣrast i m-yebna wukyis. tawiḍ abrid n liser, deg igenwan injer bab-is. Awi abrid n liser, deg igenwan tedduḍ s lqis. Nadi-d aḥriq timizar d wanda akken amdan ur yeɛfis, di yal ajeǧǧig gma, yal imɣi imudd-as lḥeqq-is, tefkeḍ taḥrurt am sskeṛ, tecrureq-d di tɛebbuḍt-is, tewwi-d mkul aɛeqqar, s ijji umdan ixef-is. Mudd-d taḥrurt m lenwar, yal nnur ad t-neg d aḍris. Deg-s ad d-nenced tuddar, d at leɛraḍ lkul idis. S aḥriq n nnif d leqder, lǧameɛ n lemluk d inig-is. Tameɣra ass-a s-neḥḍer, tamment i s-nga d isem-is. Tameɣra s lehna s-neḥḍer, tamment i s-nga d isem-is. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt i Nadia, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa a weltma. Zgan isefra n Nadia, ad s-tiniḍ d isefra n Si Muḥ Umḥend. Amek i gezmen, amek i qeṭṭuṭben, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa a weltma. Nadia diɣen d tin yettqelliben ɣef uẓar n lejdud, mazal ad tẓer akk tiktubin ar ɣur-s. Taddart-iw tecbeḥ, tezyen, teǧǧuǧug am yitri. Tarraw-is i tt-iḥerzen, yerra-d lɛali. Taddart-iw tecbeḥ, tezyen, tettfeǧǧiǧ am leqmer. S lxalat d yergazen i s-teǧǧuǧeg tnewwar. Zzin-as-id idurar, newwrent-tt-id tɣiɣda. Zzin-as-id idurar, nurent-tt-id tɣaltin. S ccbaḥa-nsen i tufrar, d lmerṣa lmujahidin. Tuklal ad tt-id-nceggeɛ s leɛwayed tiqdimin. Fell-as ad nesseḥbiber ccfawat d tejmilin. Taddart-iw tecbeḥ tesgen, teǧǧuǧug am yitri. D arraw-is i tt-iḥerzen, i s-yerran udem lɛali. Taddart-iw tecbeḥ tezyen, tettfeǧǧiǧ am lefnar. S lxalat d yergazen i s-teǧǧuǧeg tnewwar. Deg umezruy yuder ccan-is, tuɣ deg ugerruj n tmusni. Fasmi teslemd arraw-is, yimerẓ lqid urumi. Deg umezruy yuder ccan-is, tuɣ deg ugerruj n tmusni. Fasmi teslemd arraw-is, yimerẓ lqid urumi. Yesfel-d uɛdaw later-is, d rṣaṣ i s-d-yessasti. Yenfeḍ yiwen n warraw-is, lmut. Taddart-iw tecbeḥ tezyen, teǧǧuǧug am yitri. D arraw-is i tt-iḥerzen, i s-yerran udem lɛali. Taddart-iw tecbeḥ tezyen, tettfeǧǧiǧ am lefnar. S lxalat d yergazen i s-teǧǧuǧeg tnewwar. Acḥal ɣlayet lqima-s, d leqder-is ur ifennu. Yettnerna di tarwa-s, fell-asen aḥuddu aḥunnu. Acḥal ɣlayet lqima-s, d leqder-is ur ifennu. Yettnerna di tarwa-s, fell-asen aḥuddu aḥunnu. Tadukla tebna f lsas, lecɣal ur nkennu. Yewwi-d ad nḥader fell-as, iswi lmerɣub ad t-newɛu. Taddart-iw tecbeḥ tezyen, teǧǧuǧug am yitri. D arraw-is i tt-iḥerzen, i s-yerran udem lɛali. Taddart-iw tecbeḥ tezyen, tettfeǧǧiǧ am lefnar. S lxalat d yergazen i s-teǧǧuǧeg tnewwar. Taddart-iw tecbeḥ tezyen, teǧǧuǧug am yitri. D arraw-is i tt-iḥerzen, i s-yerran udem lɛali. Taddart-iw tecbeḥ tezyen, tettfeǧǧiǧ am lefnar. S lxalat d yergazen i s-teǧǧuǧeg tnewwar. Slam-iw ad t-ceyyɛeɣ ɣer tɣiwant n Buzgan, am yergazen d tulawin, nɛerḍ-iken-id akken llan. Ad nẓer akk ḥriq, tamdint tella di leqrar. Lmut terɣi deg wul yeǧǧa-d ccama, ay ul-iw cehd steɣfer. I yefnan d ṣṣber yella Rebbi d nnaḍer, ay ul-iw cehd steɣfer. I yefnan d ṣṣber yella Rebbi d nnaḍer. Yerɣa wedrar d uzaɣar, yerɣa wedrar d uzaɣar. Yerɣa wedrar d uzaɣar, yerɣa wedrar d uzaɣar. Times tendeḥ ɣer tuddar, times tendeḥ ɣer tuddar. Times tendeḥ ɣer tuddar, times tendeḥ ɣer tuddar. Ay yemmuten ay tarwiḥin, ah, ay tarwiḥin, yedder ma lwerd nhedder. Ay yemmuten ay tarwiḥin, ah, ay tarwiḥin, yedder ma lwerd nhedder. Ay ul-iw cehd steɣfer. I yefnan d ṣṣber yella Rebbi d nnaḍer. Ay ul-iw cehd steɣfer. I yefnan d ṣṣber yella Rebbi d nnaḍer. Tasa-w igzem-itt lemqas, tasa-w igzem-itt lemqas, tasa-w igzem-itt lemqas. Init-d awal-nwen ma beṣṣaḥ, les organisateurs n Buḥriq. On vous souhaite à tous la bienvenue. On vous remercie pour votre venue. Et puis on souhaite à tous ceux qui viennent ici plein de bonheur, plein de bonnes choses, une très belle journée. Le temps est idéal et on vous remercie pour votre passage et plein de bonheur à toute la famille. Tanemmirt. Ay ul-iw cehd.